Dai Bagi, dai Bagi Via Vai, su, via, vai, toca, vai Bravo, Pasqua, bravo Dai, metto giù, giù, vai, Bagi, vai Peloce, vai Bravo Vai, su, via, peloce Bravo, dai, dai, dai Su, dai, dico Bravo, dai Bravo, sei, bravo, dai su, peloce Bravo Dai, dai Dai, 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 dai Veloce, si, tocca, via Dai, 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 ultimo, dai Ho, si, dai Bravo, tu Bravo, sei, dai Dai, dai su, dai Vai, tu, bravo, sei Lutio, dai su, dai Via, dai su Bravo, agora, agora